ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa duduk kamu? Terutama ibu-ibu yang ada di dalam, masih banyak yang tidak jawab salam saya. Jari lakuulangi baji' barisalangku karaeng, tapi saya ingatkan untuk ibu-ibu, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya akan doakan suaminya agar bisa menikah lagi. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mallaki. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. إلى آخر ayat. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantarang nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Basse Ambon, Daeng Ambon binti Japa almarhumah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya ingatkan untuk ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Kalau merekam tidak apa-apa, siaran langsung tidak apa-apa. Tapi tidak usah merekam, saya bawa tukang syuting. Insya Allah jam 11.30 sebentar kita tonton di YouTube. Buka saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin. Sudah muncul itu 79 video yang sudah viral di YouTube. Mulai dari Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai Sulawesi Barat, dan sampai di Pulau Tanakeke. Itu di Pulau Tanakeke yang paling banyak penggemarnya itu. Ceramah saya di YouTube, sudah 46.000 lebih penontonnya. Satu video ini sudah 79 video. Insya Allah sebentar, jam 11.30 atau 23.30 sudah cukup 80 video. Hanya subscribe-nya yang kurang, baru 1.000 lebih. Tapi insya Allah besok bertambah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Anne kamateanna anne sari'battanta purinanta luar biasa anne. Manna nikana tau kodi pasti tau baji'. Manna tanacarita pole ri nai' supaya yakin kita baji'. Yang membuktikan banyaknya orang datang. Saya tiga malam berturut-turut ini di Binting, kemarin malam di sini meninggal itu Sampara di Nambung. Udah tadi malam di Bisangka, ini malam lagi di Allu. Tapi ini malam yang paling banyak saya lihat ini jamaahnya. Luar biasa. Siapa anne gareng pahala lanigappa anne? Appakkaramula ri sumpaeng ri tau angngajia. Tau angngaji siagang tau appilangngeri sama-sama dapat pahala. Apalagi punna ilangngeri sa'rana tu ngajia ri sumpaeng luar biasa. Mingka manna tekamma sa'rana anjo ngajia ri sumpaeng, tena pada kulle nabita sa'rana Nabi Daud alaihissalam, kana'bia. Anjo Nabi Daud ia punna ngaji, sikali ngaji, sa'rana akkulle napinra pintu 73. Begitu hebatnya itu suaranya Nabi Daud alaihissalam. Ka punna sitabana miri anging sarroa, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo anginga langsungi panna. Didengarkan dulu alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Begitu indahnya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Maka punna dede kokai tu'guru battu rate, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo dede kayua ta'gentungi ri tangnga-tangnga, tena nanarusu doang ri buttaya rung. Napilangngeri baji' rung sa'rana Nabi Daud alaihissalam. Begitu indahnya alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Bahkan menurut riwayat, punna lompo bombanga ri tamparanga, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo bombanga langsungi lappara', tena mentong nia' galluru nicini'. Napilangngeri baji' rung sa'rana Nabi Daud alaihissalam. Maka menurut riwayat, ri wattunna ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo nyambu menteka gareng, saking ero'na nalangngere' sa'rana Nabi Daud alaihissalam, sagenna anjo nyambu menteka assuliki ri sere'na tontong. Sagenna ri kamma-kamma tena menero antama. Kita cuma kali tanya cerita nanti, tanya kisah riwayat anne. Coba uji jambu-jambu maraenga, ke? Jambu bangko, jambu marica, jambu didi, jambu weja, jambu kebo, jambu-jambu je'ne'. Lalang ngaseng intu ri sere'na kene. Iya tonjo jambu menteka assulu'. Bijina bagus nih, kasaruddu punna nisseng bijina. Tapi paling ganti intu Mangkasaraka, Mangkasaraka intu sangat luar biasa sekali bahasana. Biasa se're bahasana Mangkasaraka, kira-kira kulle pa'jari 10. Iya, contohna punna nganrea. Siapa bahasana nganrea? Ibu-ibu pasti hafal. Angnganre, akka'do, angngota, accorara, a'bettese, a'bangkasari, a'bangkacera, acca'ma, angngammala', a'bobo, akka'lelu, angnga'rasa, a'lamba-lamba, appa'bale, angngarampo, 15. Baik, untuk kita juga Mangkasara. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum kita masuki acara takziah, sudah berapa malam ini saya sampaikan. Saya tahun 2007, 35 orang diutus ke Jogja bersama Kabag Kesra waktu itu, Pak Samsul Kamal, untuk mengikuti tim Tadarus Al-Quran Jogja. Tapi alhamdulillah kami 35 orang, hanya dua orang yang lulus masuk S3 tim Tadarus Al-Quran. Saya bersama dengan Salihuddin, mantan Imam Masjid Agung Kabupaten Jeneponto. Di situlah saya ketemu tim peneliti ahli tajwid dari Mesir yang kebetulan ditempatkan di Indonesia. Ketemu saya di Jogja. Dia bilang, "Ustaz, di Indonesia ini masih banyak yang belum sempurna caranya membaca Al-Quran. Baru rata-rata yang juara internasional itu juara dunia, rata-rata orang Indonesia. Padahal Indonesia ini katanya masih banyak yang belum sempurna caranya membaca Al-Quran. Dan itu terdapat pada surah-surah pendek." Biasanya itu awal Ramadan sampai 15 Ramadan, kalau di kampung-kampung itu, imam membaca di depan, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Se'remi. "Allahus samad." Dua. "Lam yalid." Tiga. "Wa lam yulad." Empat. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ini bukan tidak benar, tenaja nasalah, tapi tidak sempurna caranya membaca kalau menurut para ahli peneliti tajwid dari Mesir. Jadi bukan Ustaz Jamal. Apalagi 16 Ramadan sampai akhir Ramadan, biasanya itu imam membaca apa? "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Se're. "Wa ma adraka ma lailatul qadar." Rua. "Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Tiga. "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr." Empat. "Salamun hiya hatta matla'il fajar." Lima ayat ini tidak ada yang sempurna caranya membaca kalau menurut para ahli tajwid dari Mesir. Bagaimana caranya membaca yang benar? Saya mulai dari surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Jadi, dal itu harus diizharkan. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini yang benar kalau menurut para ahli tajwid dari Mesir, jadi bukan menurut saya. Yang kedua, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Kalau dibaca qadar, bisa kita lihat Al-Quran sebentar, kalau pulang di rumah. Dal itu kan kedudukannya sukun. Kalau dibaca qadar berarti dia fathah, hidup. Nah, bagaimana caranya membaca yang benar? "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ra itu bukan huruf merdeka, jadi hilangkan saja. Yang huruf merdeka di sini adalah dal. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Jangan dibaca bi syahr. "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr." Jadi jangan dibaca amar. "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Jangan dibaca fajar. Kalau dibaca fajar, berarti jin fathah, padahal sukun. Nah, itu Al-Quran, jangankan barisnya berubah, harkatnya saja berubah, anu la'bu nibodoi, bodo nila'bui, nasisala battuanna. Saya berikan contoh. Kalau imam di depan membaca, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Biasa ada makmum di belakang buru-buru menjawab, "Amin." Itu artinya aman. Ada juga jawab, "Amin." Itu artinya jujur. Yang mana yang benar? "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Terimalah. Itu yang benar. Kenapa disuruh terima? Salat itu kalau menurut bahasa atau etimologi, salat itu artinya doa. Ketika kita membaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," Ikauji Karaeng kusomba, Ikau tonji kupappalakki. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Jari, ia punna nawa, punna nakana imanga, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Terimalah. Saya masih ingat tahun 1994, saya dari Jayapura ke Makassar, saya naik KM Ciremai. Saya kultum di kapal, subuh. Selesai saya kultum, saya ceramah, ada orang tua tanya saya, "Ustaz, apakah natarima jinne sambayangku Karaeng Allata'ala? Ka nakke battu kumbaca pangngumpu kamma jinjo, Qul huwallahu ahad, inna anzalnahu fi lailatul qadar." Terus saya jawab, soal diterimanya atau tidaknya kita serahkan kepada Allah. Yang Allah tuntut kepada kita adalah utlubul ilmu minal mahdi ilal lahdi. Menuntut ilmu itu mulai dari ayunan sampai ke liang lahat. Jadi punna pilajara tu bagaimana tena kisseng, ya kita serahkan kepada Allah. Soalnya Karaeng Allata'ala pasti naissenji. Saya berikan contoh. Biasanya kalau ada anak kita baru usianya 2 tahun, itu baru belajar bicara. Biasa punna eroki nganre, apa nakana ri mana? Ma, nyanya. Udah segimana wadah eroki nganre. Besok nakana, "Bapa, dande." Udah segi bapakna, wadah eroki nganre. Nah, yang jadi persoalan bagi kita, kira-kira antekamma anatta kere pula appakkaramula ri TK, SD, SMP, SLTA, sampai selesai S1, bahkan selesai S2. Nakammaja batena pala kanre, S2 minne, ma, nyanya, jadi siri-siri. Bapa, dande, padahal sudah S1. Assikamo tommi Karaeng Allata'ala. Punna appakkaramulaki sambayang, ca'di-ca'dita sa'genta, toa maki nia' a'jangko maki pole, kamma injo bateta kaca pangngumpu. Ka tantu siri-siri toki ri Karaeng Allata'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Apalagi ini mau Ramadan ini, yang perlu imam itu perlu ditatar bagus-bagus. Ka punna imanga sala, tantu makmumanga ri boko sala tongi. Iya. Sehingga magana sopir, punna sopir nanre kalloranga, pasti panompanna ri boko naung ngaseng ri kalloranga. Iya. Jadi memang anjo imang kan tena kulle sambarang a'jari imang. Iya. Harus tahu yang pas caranya membaca Al-Quran. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Mari kita masuki takziah. Jadi kematian itu ada dua pandangan. Yang pertama, kematian menurut pandangan orang-orang kafir. Kalau orang kafir, kematian itu dianggap kehancuran. Hancurmi tallasakku, jama-jamangku, usahaku, bisnisku, pangkatku, jabatanku, semua hancur. Sehingga kenapa? Orang kafir itu takut mati. Angngapa naballa' mate anjo tu kapereka? Naanggapi angkanaya anne nikanaya kematian kehancuran. Yang kedua, kematian menurut pandangan Islam. Kalau menurut pandangan Islam, kematian itu hanyalah perpindahan. Jadi mati itu hanyalah pindah alam, pindah tempat. Seluruh yang hadir malam ini, yakin atau tidak, percaya atau tidak, kita semua ini kan sudah tiga kali pindah alam. Alam pertama adalah alam roh. Alam kedua alam kandungan atau alam rahim. Alam ketiga adalah alam dunia yang kita tempati sekarang ini. Punna almarhumah Basse Ambong, Daeng Ambong sudah berada di alam yang keempat, alam kubur atau alam barzah. Nah, berapa lama kita berada di alam roh? 40 hari yang pertama, setelah bercampur air mani antara ayah dan ibu. 40 hari yang kedua, sudah menjadi segumpal darah. 40 hari yang ketiga sudah menjadi daging. 40 hari kali 3 sama dengan 120 hari. 120 hari sama dengan 4 bulan. Jadi antu ba'ba tiana, kering. Punna ganna'mo 4 bulang pole battanna, bayinya di dalam itu sudah lengkap. Nia'mi matanna, nia'mi tolinna, nia'mi kamurunna, nia'mi limanna, nia'mi bawana, nia'mi bangkenna. Maka datanglah Allah. Nia'mi wattu Karaeng Allata'ala, napasumpa Karaeng Allata'ala, "Alastu birabbikum?" Nakana Allata'ala, "Woi, apaka nuasseng ngasengji angkana Nakke Karaennu?" Qalu bala syahidna. Appiali ngaseki sikamma nyawa, "Iya Karaeng, kuakui manassana ikatte Karaengku." Mingka apa kajariang setelah kita pindah kita di alam yang ketiga, alam dunia yang kita tempati sekarang ini kadang kita lupa. Karena manusia itu sesungguhnya pelupa, maka Allah membukukan di dalam Al-Quran, "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Jadi antu bapa'na tiana Karaeng, punna gannamo 4 bulang kodi battanna, nasare gio'-gio' lalang ana'na. Biasa punna tu tiana puasa, apa nakana ri bura'nenna? "Udae, kisapu-sapu sai antu battangku, tirasa'na tindanganna anatta lalang." Kisapu tojemmi ri bura'nenna. Le'ba' nisapu ri bura'nenna, apa nakana bura'nenna? "O amma'na, kira-kira punna lassiki ana'nu na bura'ne, la'jari pangoloki." Angngapa naterasa kamma tindanganna? Mengapa demikian? Karena sudah dikasih roh, le'ba'mi nisare nyawa ri Allah Ta'ala. Maka pindahlah kita di alam yang kedua, namanya alam rahim atau alam kandungan. Di alam kandungan ini bermacam-macam. Nia' tau 7 bulang nitianangang, nia' todong tau 9 bulang nitianangang, nia' tau 11 bulang nitianangang. Bahkan ada sahabat Nabi, 24 bulang nitianangang, 2 taung. Subhanallah. Mite-kite kamma minjo balasa'na amma'na punna 2 taung tau tianang Karaeng. Ka injo lagi 9 ji bulang na luar biasa. Ka tena tu nia' tu tianang baji'-baji' tanja'na nicini'. Coba kira punna tu tianang najappa, pandangannya pasti lurus ke depan. Kamanna jari naung tanaccini' kanre bangkenna. Attinro kalengki mae ri kanang, kodiji nakasia. Attinro kalengki mae ri kairi, kodiji nakasia. Attinro mopai ka tena tammosa-mosana. Attingara dele nai' bura'nena sitte ri kulle-kulle. Subhanallah. Tapi pada umumnya manusia berada dalam kandungan itu hanya 9 bulan 10 hari. Tapi begitu lahir anaknya luar biasa. Gannaki 6 taung umuru'na Karaeng, punna nabaca Koranga iya, tidak pernah diulang dua kali. Tassikaliji nabaca Koranga, langsung dia hafal. Bagaimana matang betul dalam kandungan 24 bulan alias 2 tahun. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kipammopporang Karaeng, anne bangngia parangku bura'-bura'ne lakusinggung. Ibu-ibu sebentar. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura'-bura'ne le'baki natampiling bainenna. Natena nasompa appala' popporo' mange ri bainenna, sa'genna matei bainenna. Iaminjo bura'ne kammaya anjo paling riolo lanila'na' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Mudah-mudahan ini tidak jadi nataba. Tena, tena, tena. Pada tena bainenta, tena jangan apa, yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni." Nisassali ri Nabita. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi kita kembali yang pertama, sebenarnya seorang suami harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Tegi sikit-sikit ditampa sibolima di ba'bania. Karena kini rate di perasangku di Negeri Buntu Salangka, punna battu bokolo' bura'nenna, nabattu ri balla' rua jia. Punna tepa tampili nasempaki bainenna. Subhanallah. Kenapa laki-laki itu harus lemah lembut terhadap istri? Wanita itu tulang rusuknya bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan, berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita berlemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Makanya wanita itu diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appa'ji karaeng rupana napanggaukang se'rea baine kulle mintama ri suruga. Bu, tolong dengarkan baik-baik. Yang pertama, najagaika panrakanna sambayanna ping limanga siallo sipattang. Yang kedua, Nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga, insya Allah tidak lama lagi. Mungkin ada dua versi di tahun. Ada malam Sabtu, ada malam Ahad. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Punna nia' salama ngaseng tu ri kamponga, ya, kena ngaseng kucina pakai jilbab. Tapi kerendi ruang tu rupanna tu make bongong. Yang pertama, nia' tu make bongong malla'-mallaki ri Allata'ala. Yang kedua, nia' tu make bongong malla'-malla'na jilbab mangallo. Ini yang pertama yang disenangi oleh Allah. Dan yang keempat adalah taat terhadap suami. Iajinne magampang anne, kamma tu susah, susah gampang, gampang, gampang susah. Se're wattu Nabita gareng, lantang bangngi nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung dia bisik sama istrinya, Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Langsung ini bisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya istri Rasul. Masa larulangang antama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita, "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha, temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, mange ri Abu Talha, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, selesai salat subuh, teami sakaruluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya, 'Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha.'" Iaminne Abu Talha nasuro battu Nabita, nasuro kuta'nangki Nabita. Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga? Apa nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke injo allo-allo kuamalkan ri bura'nengku, talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu mangngang, battu ri kantoroka, battu ri tanaya, battu ri kokoa, battu pajak foto. Tena barang nakke kualleangi ero' handu' bura'nengku, nampa kusussukang songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'ba' maki napakamma bainenta kere punna battuki mangngang? Nalleangi handu' bainenta nampa nusussukang songo'ta, le'ba'mi? Beda kere pakke'bu'na suruga kere. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakummenteng ri pangnganreanna bura'nengku, punna tena tompa namari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba'mi kipakamma bura'nenta kere punna kisare kanre? Ammari tommi nganre bura'nenta nampa menteng tongi ri pangnganreanna, le'ba'mi? Wattunna binting beru tau di tallu bangngi. Kanre siminggu nikaluppai. Maka biasa anjo bainea punna battuki ri balla', tattannammo ri mejanga, yareka ri jajarenga. Apa nakana, "O daeng, mange maki nganre, tattannammi intu ri mejanga. Punna ri kinnombong, ammenteng tommi ina angngayau kammaneji. Nanaiki ri palantuka ka'gosi." Subhanallah. Belaki ri pakke'bu'na suruga kare. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka tinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ero' pangngobi'na bura'nengku. Siapa tahu angngobiki sinampe nakapa tassela matangku na tena kusa'ring, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Jadi, Bu, saya ingatkan hati-hatiki. Punna gappa ngopi bura'nenta kisenggolangi, manna dalilta tajajai. Beda begitu ri pakke'bu'na suruga. Jadi, apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke iya punna kupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tena nakulle apa-apa, mangngang dudua', battu akkaeng pare.'" Nampapi napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu sore kerate ri parasangangku, punna battu boe-boe bura'nenna kurang dalle naerang, nikobi'na ri bura'nenna ngapai, assambo kalongkongi. Narate kammanjo, punna ri terlalu tena mangka, tena ri mae ri tena ja. Tenaja? Oh, punna kammaja. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Apalagi ibu-ibu yang sudah menikah, itu ibu-ibu yang sudah menikah paling gampang pergi umrah tanpa duit. Saya pernah baca bukunya Kitab Hukum Religion, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umroh. Subhanallah. Bahasa Makassara'na kamma nikutanya. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa napararang tama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki untu' lampai umroh. Subhanallah. Nia' guru mantara kamu jadi kengkes, oh, tena monjo satu. Dia taguru lalu dia tanya, "Ustaz, sidampepi." Itu guru ceramahnya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu sudah datang, sudah dapat bagian, tinggal turungka turununta. Insya Allah malam ini semua dapat. Anjo turungka turunua ri kamma-kamma anne kereng, biasa tu sala dulu batena pau. Angngapa tadi kana sala batena pau? Ka sigede-sigede sai tu toaya nasalang. Purina ikatte toa maki, takkullea nialle tagaratta. Ita balik punna kamma anjo. Justru tau toa parallu nialle tagara'na. Angngapai? Anjo tu toaya le'baki jari ana'-ana'. Ikatte anjo ana'-ana' ka tale'baki jari tu toa, apana nialle tagaratta? Tapi kiri ukuran kaluana dari BKKB. Riolo ri mate ri nikana KB, dua anak cukup. Jari riolo punna sipalakki kamanne, sike'de' gunanna jaki sari'battang. Nia' salapan sari'battang, nia' 12, nia' 15. Tapi riolo juga baji' tena besi-besi ana'na. Riolo ji nia' 15 ana'na, punna borei nganre ana'na, tena battuanna besi-besi ri ia. Ka punna borei nganre ana'na 15, apa nakalama'na? Ana', tememang punna kibesi ri lalang panganreang. Inai kibesi ri lalang panganreang, kupakanrei kutai kiti. Purina pangajarang atu-tuata riolo, lu'muki nannukung. Ikatte rujaki sari'battang, ambesiki lalang panganreang, apa nakaniamma? Kutula laloki liba-liba, mate laloki liba-liba. Ih, subhanallah. Angngapa anjo tu toaya riolo, ya? Sanging kitika nalle pandangang ia. Kan anjo kitika kan tena bese-besere. Iya. Jadi punna eroki paempo anggota DPR, eroki paempo bupati, turuki sipa'na kitika. Antekamma, anjo kitika se're kana burung tena, tena andi, tena tetta, tena apa, sanging kaka. Kaka, kaka, kaka. Ibadi. Udah terima tak baji. Aku lagi paempo bupati, aku lagi paempo anggota DPR. Iya. Terus pada gitu kita turuki. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kamma-kamma kodong nia'mo KB, dua anak cukup, situdang palantuka tasipangngalleang pepe, siganti robala tasipammanaikang. Mudah-mudahan ri kampong tena nataba. Kodina mamo nasa'ring ruaya tau toa gareng, punna rua jaki sari'battang, na tena tau sipamutulang kabajikang. Le'baki toa lappasa', tenamo nia' battu ri toana siara. Angngapai? Malla'-mallaki sikappa. Tantu kodi nasa'ring ruaya tau toa. Mingka punna 15 sari'battang, rukun, aman, damai. Ammotere' toa lappasa' jangaseng battu ana'na 15, assiara ri toana. Ana' pertamana ngerang 1 juta. Uang male anne 1 juta pamali daging, ya, parekang coto. Ralluna ruaya tau toa punna kamma. Battu ana' makurang ngerang 1 juta. Uang ma anne 1 juta pamali berasa, parekang katupa'. Battu makatalluang ngerang 1 juta. Uang ma anne 1 juta pamali bayawa, parekang kanre Jawa. 15 ana'na gareng ta'1 juta sitau. Ka poro sibari'basaji banga manna narima doe' 15 juta. Talarannu anjo ruaya tau toa punna kamma anjo. Le'baki borong ana'na nganre ganja, gantala' jarang, burasa' katupa', antama' lohoro'. A'barjama lohoro' ri balla'na amma'na. Le'baki sampai lohoro' massing motere' ri balla'na, kanya ngaseng balla'na. Apa kajariang? Sipa' rua mami ri boko manggena siagang amma'na. Yang lucunya, anne amma'na ngarua-rua tojaki. Nakana bura'nenna, "Woi amma'na, tenana antu kasukkuru'na deh. 15.100.000 juta sitaung. Ka punna sipari'basa' intu narima kau 15 juta, apami nupangngarukang cilaka? Apa nakana bainenna? "Woi, bapa'na, anne nakungarung tealang ri bapa'na, ikatte kusassalaka ri kua. Angngapa 15-na nupare' tanupaganna 20? Jadi ka 20 juta." Iya, apa nakana bura'nenna? "Woi, amma'na, anne lagi 15 nakusala menteng rete-rete bukalantukku, prope." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perlu saya ingatkan, Pak, teai intu sambayanga napantamaki ri suruga. Bukan ibadah, bukan haji, bukan puasa, bukan zakat. Tapi yang akan memasukkan kita ke dalam surga adalah rahmat Allah, pangngamaseanna Karaeng Allata'ala. Se're waktu pada zaman Rasulullah, ada seorang pemuda 500 tahun beribadah kepada Allah di atas gunung. Gunung itu terletak di tengah-tengah laut. Dan di atas gunung itu memancar mata air sebesar jari-jari. Tumbuh juga pohon delima di sampingnya. Yang lucunya ini pohon delima setiap hari hanya berbuah satu biji. Iami nakanre anne pemudaya selama 500 tahun beribadah kepada Allah. Terus apa yang terjadi? Selama 500 tahun beribadah kepada Allah, setiap akhir sujud dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, jika sekiranya Engkau mematikan kami, maka matikanlah kami dalam keadaan sujud, agar tubuhku tidak ditelan oleh bumi." Selama 500 tahun beribadah, hanya itu doanya kepada Allah. Gannaki 500 taung umuruna nipamate ri Allata'ala. Begitu dia meninggal, apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, silakan hambaku ini masukkan ke dalam surgaku karena rahmat Allah." Nallangngereki pemudaya, dia tolak. "Ya Allah, ya Tuhan kami, saya tidak mau masuk surga kalau hanya dengan rahmat Allah. Tapi saya mau masuk surga karena ibadahku. Masa 500 tahun saya beribadah kepada Allah, lalu saya mau masuk surga hanya karena rahmatmu, ya Allah, bukan karena ibadahku." Tapi tetap Allah mengulangi ucapannya, "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surga karena rahmat Allah." Pemuda tetap menolak. "Ya Allah, ya Tuhan kami, saya tidak akan masuk surga kalau hanya dengan rahmatmu, tapi saya mau masuk surga karena ibadahku. Masa 500 taung beribadah kepadamu, ya Allah, nampa nikupantama surga hanya karena rahmatmu, bukan karena ibadahku?" Apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, kalau demikian, silakan timbang amalnya dengan nikmat yang saya berikan." Nampami silisere' biji matana nipasulu', ditimbang dengan amalannya yang 500 tahun beribadah, ternyata lebih berat biji mata itu daripada amalan 500 tahun. Apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam nerakaku." Mendengar pemuda itu, pemuda itu langsung sujud dan bertobat, "Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau demikian, saya mau masuk surga karena rahmatmu, bukan karena ibadahku." Nampami nipantama ri suruga. Hikmahnya apa, Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian? Yang akan memasukkan kita ke dalam surga adalah rahmat Allah, bukan karena ibadah. Hanya yang jadi persyaratan untuk menerima rahmat Allah tentu dengan ibadah. Sambayang, puasa, haji. Saya singgung masalah haji sedikit. Kebetulan saya terpilih ketua IPHI Bangkala'. Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Bangkala', saya terpilih baru-baru ini. Bulan yang lalu ada musyawarah di kabupaten, yang terpilih di kabupaten adalah mantan sekda. Beliau juga mantan kepala dinas kesehatan, Dokter Saparuddin Nurdin. Beliau mengatakan tahun ini insya Allah calon jemaah haji Indonesia Kabupaten Jeneponto akan diberangkatkan sebanyak 398 orang. Dan perlu kita ingat, calon jemaah haji itu berangkatnya singgah di Jeddah, pulangnya tidak singgah lagi di Jeddah, langsung Madinah ke Indonesia. Ini ada kisah, ada seorang jemaah haji Indonesia akan dipulangkan ke Indonesia. Tapi di saat mau dipulangkan, masuk waktu asar. Pilot menyampaikan pengumumannya. Seluruh penumpang jemaah haji dari Indonesia silakan naik pesawat. Di atas pesawat boleh kita salat asar, boleh kita salat jamak dan qasar. Tapi ada satu orang penumpang, dia lebih rela ditinggalkan pesawat daripada ditinggalkan salat asar. Begitu azan, langsung masuk di musalla, musallanya Bandara Madinah. Selesai salat asar, pesawat sudah berangkat. Apakah dia cemas, ragu-ragu? Tidak. 1 jam perjalanan pesawat itu, pilot mengingat, ada barang kecil yang tersimpan di Madinah, yang tertinggal di Madinah, yang tidak boleh tidak ada dalam pesawat, harus berada dalam pesawat alat itu. Terpaksa pilot itu memutarkan pesawatnya kembali ke Madinah, ambil barang kecil itu. Begitu sandar di Madinah, calon jemaah haji apa, penumpang jemaah haji dari Indonesia naik pesawat. Begitu di atas pesawat, apa nakana? Annaba tojemmi nakanana Nabita siagang kananna Allata'ala. Iya. Salatlah kamu tepat pada waktunya. Kemudian apa nakana Allata'ala? "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sesungguhnya salat itu adalah fardu yang telah ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata apa? Annaba tojemmi kananna Karaeng Allata'ala. "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin." Sikamma ke'nanga matappaka, pa'jari lalo sambayannu siagang sabara'nu ke'nang sebagai pannolong battu ri Allata'ala. "Innallaha ma'as sabirin." Situju-tujunna Karaeng Allata'ala siagang sa'baraka. Tau sa'baraka. Karena nia'na napa'jari sambayanna siagang sabara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala. Bayangkan ditinggalkan pesawat ini, kalau dari Jakarta ke Indonesia tidak apa-apa, Jakarta ke Makassar tidak apa-apa. Ini Makkah ini, Pak, 12 jam perjalanan. Dia tidak ragu-ragu. Niaki napa'jari sambayanna siagang sabara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala. Ada salah satu kisah, pernah ada seorang santri, anne santria tallumbangngi mondok di pesantren. Mingka niaki napa'jari sambayanna siagang sabara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala. Anjo santria tallumbangngi mondok di pesantren, tenaji nantama ri kamaraka, tinro ri pantarang ri teraska. Gandeng tallumbangngi motereki balla'na. Yang dia dapatkan dalam pondok itu hanya bisa menghafalkan doa makan. Ia tommi doa makan napil nampa motereki balla'na. Begitu pulang di rumahnya, diamalkan doa itu. Setiap langnganre nabaca anjo doaya. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Menjelang beberapa tahun kemudian, anne santria nisare dalle ri Allata'ala jari tu kalumanynyang. Isseng tonji kalumanynyang, tu kalumanynyang, tuna kaluki nyamang. Jari itu tuata riolo pole ngaseng pole singkatang. Memang kurang pendidikanna mingka cara'deki pole pada singkatang. Bulo pattung. Apa kalakuanna? Bulo parekang pattumpa, kabalaki nalompo. Bulo parring. Pakalakuanna apa? Bulo parekang rinring, tipisiki nalambusu. Tarattu. Apa kalakuanna? Tarattui. Taccidi, apa kalakuanna? Tattai ca'di. Mingka seng rasanna tai lompo tai ca'di. Apalagi di ba'banea. Nia' kanre jawana di ba'banea pore mamo singkatannya dan punya makna. Apa anjo? Barongko. Apa anjo barongko? Unti nirongko. Apa niparongko? Leko unti. Nasingka' itu tuata riolo barongko. Pakalakuanna apa? Baranna tonji narongko. Iya. Purena tu tuata riolo persingkatan anjo. Tapi ini punya makna. Punna lamo tau ri kokoa, hati-hatiki ri passimbanga. Punna gappa canggorena tau ri buku, teanjo barongko iya, sala roko arenna. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Saya dapat jari tu kalumanynyang, 2 bulan kemudian, santri itu didatangi oleh perampok sebanyak tujuh orang. Tujuh perampok ambattui injo santria. Apa nakana injo perampoka? Anne bangngia gang, ia ngaseng barang-barannu, pakkalumanynyangannu, lakurampok ngaseng anne bangngia, ikau pole lakubuno. Apa nakana injo santria? Punna memang nasareki cinna Karaeng Allata'ala, apa boleh buat. Tapi se'reji pappalakku ri katte Karaeng, nakana injo santria. Sebelum tenana kirampoki barang-barangku, sebelum tenana kibunoa, izinkan saya membaca doa satu kali saja. Apa nakana injo pimpinan perampoka? Baca memammi bacanu. Baca memangmi doanu. Doa apa lanubaca? Ka tena takurang po'na nibangngia, tena takunono nibangngia. Silakan baca doa kalian. Nabacami doana anjo santria nagappai ri pondoka. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Na lagi ri pimpinan anjo parampoka, naisseng battuanna, "Oh, doa yang dibaca ini adalah doa makan. Berarti manusia ini bukan manusia biasa, pasti manusia sakti." Apa nakana pimpinanna parampoka mae ri angga-anggana? "Saya sampaikan sama teman-teman, tolong jangan ada yang mendekatinya. Yang dia baca itu adalah doa makan, sementara tidak ada makanan di depannya, berarti kita mau dimakan." Apa kejadian? Pimpinanna anjo parampoka balik lari. Anjo ana' ri boko kaka topa lari, dalang amma lamanta lari kanre toloa. Hikmahnya apa? Karena nia'na napa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala, tenamo nanjari nirampo', tena tommo nanjari nibuno. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, punna motereki mae ri matea anne garring, pa'risi'na antu nyawaya punna lasisa'lamo batangkalea, sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangang. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisissili bukkulenna. Kemae anne garring, contoh anne kanukuai. Anne kanukua paling pantara dongke-dongke. Mingka coba sengki beki tes, ibubu segantang. Sangngina bua kana sulu. Kira-kira tekamma pa'risi'na garring. Nampantara jadi dongke-dongke iya. Apatah lagi anne nyawata kalau lalanga kamu dari ratusan. Nah, itu malaikat Israil, begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Anne kiri ngaseng minus batu kale. Ada kasetnya di majelis taklim itu. Apabila datang Israil menjemputmu, sekujur tubuh menggigilnya. Nah, apabila nisa'bu malakal maut, lania battu jumpa kini nyawanya, na naikiri ngaseng pole sipatu kale. Mingka kira-kira antekamma minjo kuliah punna nia' dallekanta, ka tena tata'bangkana taua. Apalagi punna ta'bangka garring, anjenu pada baji'. Yang jadi persoalan bagi kita, ka tena tu ngaseng anne ke'nanga garring akan diperlakukan seperti itu oleh malaikat Israil. Kalau dia ahli ibadah, punna passambayang tattara' nanggappa lasakara', nania'mo malakal maut dallekanta, naero' nanapasulu' anrinni ri bawaya, punna passambayang garring akkana mantong injo bawana passambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bawaku. Ka iaminne bawaku kupake anynyerokana ri Allata'ala. Takkulle nipalattu ri bawaya malakal maut nangngi ri bawaya. Jari kale nipalattu ri alla'na kanukua. Apa sedekana limana anjo passambayanga mange ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku, ka iaminne limangku kupake annulisi' kittaba'. Ia tommi anne limangku kupake annyapu-nyapu ulu ana' makukang. Takkulle nipalattu ri limaya malakal maut, nangngi ri bangkenga. Battuna ri bangkenga, apa sedekana bangkenna injo passambayanga mange ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku. Ka iaminne bangkengku kupake a'lampa assambayang barajama'. Ia tommi anne bangkengku kupake a'lampa assambayang hari raya. Tenaja nakupake a'lampa angngambi' sara'ba. Punna kamma anjo baji' kasi' apa? Malakal maut menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. O Karaengku Allata'ala, Nampa nania' atannu ero' kupasulu' nyawana ri patanna kalenna, natena sikali-kali nakkulle napassuluki nyawana ri patanna kalenna. Apa nakana Allata'ala? "Israil, kontu tojeng antu atangku." Mingka ri kamma-kammana Israil, punna ero'ko angngalle nyawana atangku anjo passambayanga, antama' mako ri suruga alleangi bua kayu nikana tuppa. Di dalam bahasa Arab tappahung, di dalam bahasa Indonesia apel. Nampa natulisi' ri arengku, "Bismillahirrahmanirrahim." Nampa naero' nanne pajinikiang atangku anjo passambayanga, ero'ko nualle nyawana. Pende' cerita, naerammi naung malaeka' Israil. Sikalinna battu naerangi malaeka' Israil anjo bua kayu battu ri suruga, tatulisi' arenna Allata'ala, Masya Allah, terjadi keajaiban. Angngapai? Assulu' kale-kale anjo nyawana tena nipalattuki. Na punna assulu' kale-kale karaeng, kupattantumi tenana napa'risi'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah. Biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, karaeng parallu nuu'rangi nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka, anu sipinawa mange-mange anjo matea. Kemae tallasaka, pasti menang tongi nikanaya mate. Iaminjo bawang karaeng, seandainya napilangngeriangki Allata'ala pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna naero'mo naung ri buttaya nanipanae'mo ri bulekanga, ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na. Biasa rampe-rampe injo lalang ri kitta'na Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Aria-riang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba." Eroka anciniki bura'nengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka. Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba, eroka anciniki bonena ballakku, eroka ampilangngeri isara'na bija pammanakangku." O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang. Nieramma' a'lampa Natanieranganga dosaku manna se're. Bapak Ibu yang saya hormati, kamma bersumpangkiri pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabukuimi balla'na. Ka seandainya pilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabukuimi balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Basse Ambon, Daeng Ambon binti Japa almarhumah. Mudah-mudahan karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na nia' nipakasalama' ri lampanna, nisinariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhiyah Basse Ambon, Daeng Ambon binti Japa almarhumah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, saya akhiri dengan ucapan LKMD. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.